Tengok dah kau. Ondo ko jarang dicari dek urang ni mah. Kau harus pandai-pandai dah ni. Inilah resiko yang lalu lah. Sampai nunggu awak dalam-dalam nunggu-nunggu, tu yang lalu dah. Tu yang lalu mah. Jadi, acok yang lalu. Tu yang lalu, tu dalam-dalam dah. Mak, saya tahu Mak jalan iko. Eh, anok tu lah kau. Itu kalau dak salah jalan buntu, Mak. Eh, ado nan buntu dah jelas ko dah. Ondo ko cari-cari urang ni. Tanang. Astagfirullah. Hop. Anda kami tangkap. Ayo, ko yang anda uji deh. Sama. Kurang kau. Turun. Turun, Lek. Apa? Mambana apa? Orang nak di bana-bana, Lek. Lampek tahun main-main kan. Bisuak sanjo. Itu dah. Yo, bawa lakang yo. Lakang tu lah. Bawa lakang tu yo. Kau sampik siko, Pak. Main manyuruik-nyuruik lalu, geng. Bawa lakang, Pak. Siap tambah aia tu, Pak. Udah, yo. Bisuak tambah aia, Cik Dan. Aja kami macam-macam, Mak. Elok kan dah. Pak. Mak, ambiak, Mak. Anda ada, Cik. Ni, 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 Lek. Buat dah, Lek, Mak. Udah, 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 sampai kau dah, bayi. Bisuak tambah aia, Cik Dan. Engkau je lah, kamari je lah. Eh, ndak, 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 ndak. Siko lu, siko lu. Urang lain tingga lai. Urang lain tingga lai. 4 tahun ndak bayia, urang lain, urang lain tingga lai. Bisuak ndak bayia, bisuak. Apo lo nan 4 tahun? Ah, ndak bayia tu. Bisuak ndak mungkin, ndak mungkin lah dah. Ah, tunggu lu. Piti dalam jok. Piti dalam jok, mari. Dalam jok. Yo. Lah pasti. Pasti. Hei. Ah, ah, kunyuah. Ah. Urang lain tingga lai. Ha. Jan macam-macam. Urang lain. Ah, minta ya. Ah, makan nak ni lah. Yo, nan, nan, imbau tadi nah. Urang nonton nan ni lah dulu ya. Yo, tak. Dia. Iyo lah, lamo lah dah pakai nak. Iyo kau. Apak kau tu pakai buru lu, Mak. Hei. Ada mulai. Mari, mari lo. Oh. Eh, ado nyo rumah, eh. Ciek tuntas, eh, nah. Olahraga lah, nah. Wah, dah naga. Kama dah jadi guru lah, kah? Aduh, yo. Hei! Mau. Bang. Bang, oi, Bang. Hah? Wah. Jadi apo? Pak Rinto. Pak Rinto nan apo, dak? Guru-guru sok-sok Inggris dah, ndak tuntas dek nyo dah. Ndak tuntas lah nyo dah. Ndak, den alun ado ujian dah, tapi den mintak remedi ka nyo lu. Bisuak, bisuak kok gagal den kan dak ado remedi den lai. Ayo no. Cadiak lah guru ya. Mintak remedi. Nyo pajo yo gak payah ado nilai ajo niang. Tu ka pai situ ang naik. Iyo, patang den laki suruah karajo tang. Ih, suruah karajo. Iyo. Tu anokak, anokak duo bando ungku mah tu den tang nah. Tu den pai lari tang. Laju den pai lah. Le, le, gak dah. Ado den patah-patah nyo muko kah. Tak tuntas inyo dah. Dinda lah, Dang. Lah. Oke lah. Lah tahu rumah. Oh. Iko rumah kah? Rumah. Iko rumah kah? Nampak. Dia minta ready tang sudah karajo ungku tang. Alah, kini kado sudah jongko lah, kalau sudah karajo kan? Iyo, pin. Alah, turun pin lah. Lah. Macam lagi. Lah, Pak. Kini lah suruah remedi kini lah. Dak ado nan tuntas nan iko tu. Alah. Ha, anggun tu lo. Ha. Lah, lah. Baru 5 minik ang di siko lah, lala kecek ang. Tadu ko barasiah ko ah. Panek den nah. Manyungging sakik nah. Nan dak panek makan remedi kamari yo, suruah basek den, suruah minyak. Ang ka tuntas dak? Eh, lai, Pak. Jan, Pak. Nah, nah, kecek dah. Ko bro lamo lai lah. Dak entah lai. Ah, dah. Tak pernah lah tuntas inyo dah. Nyusah ya nasi. Ndak rintu namo dah. Apo betul tu? Suara lah. Itu contoh lah. Kau tak ada meti ya? Contoh. Ngang sudah malaciang sudah. Yo. Mati lang. Jadi ada nang ko. Utang den sudah karajo. Antarinyo dalam lah. Deh, danga, dang. Kena suruah den karajo. Kira kau dak lari, utang dak pulang. Den lipek-lipek nyo beku ko sudah lah. Nah, ko den sekuat. Anang lang. Coba je rindu tu, aku bawa cik dah aku dah. Dia tak salah den karajo dah. Sabana mah. Awak ni sudah karajo tu ah, supayo mangarati. Kok pandai ba mandiri awak tu ah. Elok ni apak den noh. Ko untuak awak juo bisuaknyo. Takah itu ha, surang balajar nak pertanian lah guru bahasa Inggris. Dah tabayang dah kini. Tu kok lah tobat sudah, tadi ngareh-ngareh dah tadi, kini pokok. Bukan lah sadar dah ni. Tapi akar remedi. Lah. Dah lah. Aduh, aduh. Kok lo tadi pi ka bagunyo tadi. Eh, indak, tadi dia emosi sesaat. Indak, dia dah magunyo ko. Hanyo dia kuruang dah. Di mana ah? Dia opek lah. Indak kau karajo dah. Iko den namo yang den ah. Indak, apo salah? Karajo salah. Karajo salah. Karajo salah nak. Iyo. Dia dah tuntas aku. Eh, yo ya. Ada itu dah. Nembak lah, Dek. Hah? Yo, tu kok karajo. Kancang kacau lu. Pak. Pak. Remedi, Pak. Iyo. Tapi kau kata, Nen. Indak, Pak. Malipek, Nen. Indak, Pak. Wah, dah, dah setur, Pak. Gawang ngecek tadi tu, Pak. Ah, sungguah lah, labiah tunggu, ndak tu remedi-remedi nan ka babuan lai. Yo, ndak buliah babini dah, Mak, kok ndak lulus, Pak. Lah 10 tahun di STM, tak nak lulus gitu, Pak. Karajo lai. Pialah nokak tang, Pak. Nokak patang kini manyiang lai. Karajo lai. Pak. Pialah. Dah, dah, lai, dah malam lah pulang aku kah. Tahu dia dah. Kurus sok kareh. Lah elok jadi apak urang, ah, sekolah ke sekolah lai. Inyo san nilai dia ndak tuntas, ya. Oh, lai, lai. Weh, kerja lai. Ya, Bang. Lah, kau pun dah petang lah, Bang. Lamo dah. Capek lah, lamo dah, lamo awak sesorang tak karajo dah. Den senior. Ya. Dia tugas aja. Den senior. Aden. Dia nam no. Ya, bata. Karajo tugas, Den. Dak, kawan dak nah. Dia nak tuntas. Apa? Dia nak. Dia senior. Pak. Kok bapak-bapak, Pak. Den? Bapak ang, Den? Ang karajo salah. Eh, di sekolah takuik ni, aku dak dek guru lah. Kok tadi kan, Pak? Dia sampai ado nan rusak. Dah. Pak. Anek, Pak. Pak, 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 ikut aja nah. Anak tuntas ndak? Banyak juo gaya surang-surang. Mana urang tu? Pak! Tunggu lu! Tunggu lu! Dak lah tuntas. Dak lah tuntas, dak. Buat pi, Pak. Pi apa madon apo? Langsung lah. Langsung lah. Ya, ni lah, nah. Karajo san lah, karajo san lah. Oh, apo? Bako sampai dak tuntas lah, awak. Jadi pi cepat agamo dak tuntas tah. Ah, nomor WA salah. Ah, iyolah. Video call sak kawan lah ko. Ah, deh. Pi lah ado di grup. Dak tersimpan, Pak. Ha, kau buek lah. Yo, buek lah. Wah, bilo pulang, Pak? Karajo lah. Ah, ko, Pak. Kalau pasti tuntas, Pak. Ai, itu lah pasti. Pak, lah, Pak. Kasih, Pak. Pulang lah, pulang lah. Assalamualaikum. Oh, salam. Awak video call lah ke malam lah. Ah, video call sajo baru deh. Kumua dek nyo liak. Patang tu, kumua nyo liak. Lah, awak ka makai, ka main-main tang. Ni dulu. Udah den caki. Tulus pesanmu kepadaku, engkau kan menunggu. Nah, salah tarompa ni. Pemain kucing. Kau balik dulu. Pemain cek dulu. Barasiah. Yo, mandi dah mulai sudah pemain tu. Siko baju enggak lai, pakai ka kos nyo kah? Memek tu. Yo dak pakai kini. Cuma nah. Oke. Ndak nampak lai nyo ah. Buka baju dia ngah ciek rancak kah. Ngando. Kabuk, lah kabuk. Wah, malam baru dah pun alai malam. Ah. Apo alai malam dah. Awak kan taruh malam. Kabuk kain tu. Segar. Oh, baju tu dah. Oh, baju kita mah. Oh, juta. Nah, sesal. Aduh. Pai lah bako, ka pai. Lah, pai cewek apa? Apo lah, lah barasiah. Oh, tak. Ciko baju den elok agak. Susah deh. Pakai lo. Nah, dah. Main. Bisuak den pai kah? Tuan, sah. Rompo den lah nyasak den. Den ikun den pakai den main-main tu. Cia juo apa ni? Banta, banta nah. Kasado punyo urang di awak ko jam ko ah. Tu den balian lah. Dak mau. Tapi kan, ah, kan dah melok tang ah. Lah, ndak lah. Lah, ndak, den lah, bawa lah. Bawa lah, isi minyak ni lah. Isi. Macam dah. Pai maja. Nya, siapo lah nunggu? Gayuk dah ndak dah. Ayo, ndak. Pecah liang. Eh, gila. Gila. Gilek. Minyak lah, lah isi. Kok iduik ko yo nak lamak di awak. Lamak di urang iduik. Inyo lai isi minyak. Bantu bawa lah batu-batu eh. Ah, ah, kunyo ah. Ah, urang lai tingga lai. Ah. Dah, dah, dah. Ai. Ah, ni tak dah. Ah, ya, makan lah. Yo, nah, nah, nunggu tadi lah. Nah, ni lah dulu ya. Ya, tak. Yang gitu ya. Berapa tiga lah, Pak? Ah, minta ya. Taknyo apo sabakar, sabakar ni ya. Apa dia lah? Dia lah. Bawa-bawa tu lah. Anak, ini iko dak ada bahas lain ah. Iko dak ada bahas-bahas. Deh, danga dah. Suruah ni karajo. Deh, dak katoloknyo urang karajo tu. Aduh, den siko ah. Sanjo tang dak baring, dak pulang lentang lah. Iyolah, apak kan elok. Lah nampaknyo, apaknyo elok. Dak kaduik surang karajo dah, ya, Den. Aduh, Den, siko. Dak tahan ni jadi. Bantuak si Masli ya, dak tahan. Dak kaduik surang karajo tu. Aduh, Den, siko ngah. Ni kau dak lari, otang dak pulang. Den lipek-lipek je baku kau surang lah. Nah, kau lu Den siko ah. Tenang lah. Tu ku sabar je si Rindu tu, baru ku tu. Sabar je Rindu tu, ku bawa cik dah aku dah. Tak salah dah karajo dah. Tuan no, Mbah. Elok ni apak dah no, kau untuk awak juo nyeh. Dak elok tak itu no ka guru dah.